Inisio di e promé fase. Mi ta kontentu awe di e proseso ku nos a enkaminá. Mi ta wak awe tambe ki nan miembronan di Preservá Malmok i nan presente. E proseso aki a bai den un diálogo kontinuo ku Preservá Malmok pa nan duna nan tambe e input nesesario tur esnan ku ta biba den e área aki ku kier obviamente mantené nan pas i trankilidat ku nan ta biba kuné den e área aki. Den un diálogo kontinuo nan a trese vários sugerensia dilanti kiko nan kon nan ke mira e proyekto aki i tur e sugerensianan aki a wòrdu inkluí den e plan. Por ehèmpel, nos ta bai purba limitá e e ban bisa e daño riba naturalesa i evitá di mishi ku e naturalesa. Nos ta bai hasi hopi uso di hardhout, di palo en bes di konkreit. E área aki kaminda nos ta pará ta bai tin un pida konkreit. Pero ta bai tin un bògt paden ku nos mester usa di hardhout, ta bai tin un muraya pa protehá e tortuganan, un asina yamá turtle wall. Tur esakinan a sali for di sugerensianan i konsehonan ku a bin dilanti for di e área preservá Malmok. Tur esaki nos a tene debido kuenta ku nan pa asina nan tambe por ta kontento ku e proyekto aki ta bin pasobra e punto di salida di e proyekto aki ta pa nos tin un área safe i sigur pa hendenan ku ta hasi ehersisio i sigur. Ku e proyekto aki nos por garantisá ku nos tin un área hopi safe sin mishi muchu ku e naturalesa, ofresiendo e protekshon nesesario na e medio ambiente, inkluyendo e turtle wall, hasiendo uso di palo i asina nos ta bai kuminsá ku e ehekushon di e proyekto. Awe e proyekto aki ta kuminsá, no e fondonan aki ta wòrdu pone disponibel for di e presupuesto di TPEF, Tourism Product Enhancement Funds. Nos ta bai e proyekto aki ta konta den dos fase, fase uno den aña aki, fondonan a wòrdu inkluí kaba pa e presupuesto di aña 2020, pa asina den 2020 e proyekto aki terminá den su totalidat. Esaki ta di e krusada di pa bai Punta Catalina te ku Fisherman Wharf. Kaminda mayoria hende ta hasi uso di e área aki i si tur kos kana bon pa 2020 e proyekto aki den su totalidat lo wòrdu finalisá. Mi kier a sigur gradisí Preservá Malmok pa nan koperashon i nan input ku nan a duna durante henter e proseso aki. Gradisí tambe DOA pa tur e koperashon nan ta enkaminá e proseso di estaho. Nan ta esun ku ta bou toezicht. Nan tambe gradisí Minister di Infrastruktura tambe pa su koperashon i un kompania lokal a gana e destaho ku ke men esaki ta algu sigur ku ta positivo i un kontribushon positivamente pa krea empleo i un estímulo pa nos ekonomia lokal. Esaki ta E Arubiano, bo website.